বেলেগ বেলেগ কাৰ্যসূচী লৈ লগতে এইটো ডিব্ৰুগড় থানা সমষ্টিত আমি যিবিলাকৰ কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক জন্ম হৈছে পৃথিৱীত, যেতিয়া জন্ম হৈছে, আছে। পৰম্পৰাৰ পৰা মানুহ জন্ম। সেইটো আমি নেচাৰ ৱৰ্শ্বিপ বুলি কয়। আমি পূজা পাতল কৰোঁ, নেদেখাজনত আমি প্ৰাৰ্থনা কৰোঁ। সেইকাৰণে আজি ইয়াত বিথুং ৰেংথামা সমষ্টিত আমাৰ মানে কাৰ্বি যিবিলাক তেখেতসকলৰ এটা সভা পাতিছে, এদিন কাৰ্যসূচী, মোক নিমন্ত্ৰণ কৰাৰ কাৰণে মই ইয়াত আহিছোঁ। সেই সভা আহি মই ভাল লাগিছে। গতিকে অহা সমষ্টি হ'ব প্ৰায় 20,000 মান মানুহ কৰিব। এই পৰম্পৰাৰ পৰা মানে পিছত লাহে লাহে বেলেগ বেলেগ ধৰ্ম, কোনোবা ইস্কন কনভাৰ্চন কৰিছে, কোনোবা লক্ষীমন কনভাৰ্চন কৰিছে। কাৰ্বিসকলৰ যিবিলাক পৃথিৱী জন্ম হ'ল, পৃথিৱী থকা পিছত যেতিয়া আছে, কাৰ্বিসকলৰ নেদেখা সংহাৰী বুলি কয়, নিম। Koksi, cherso, mei abangke dobom lang, jutje lang. Lasi kechengsi abangke Hem Hem Arnam pu Karbi Kurusar Chingrum Amei, Bithung Rengthama angkang along kurupo atum pen chingrumsi ningkan isi Chingrum Amei, kurupo atum a-Chingrum Amei along aphrangsi neli lam jaije aphrang kuru avete nim reng un-e, nim avete jutang reng un-e. Arnam aphan choha, chobairi, tirim aphan chongthuiri. Kuru ingthirjir nangji, tirikam mesen nangji. Kalima kalang don marli atum. Lasi oi puthe, oi pithe, oi suamthe, oi sumthe, oi suamthe, oi menthe, oi nithe, Hem Hem Arnam, Hemphu Arnam. Lasi pini ladak Bithung Rengthama constituency angkang along neli mehang thekvek laso pirthe along neli ta hachedunlo pu pen laso aporthimi dak pensi neli ta emehang theklo. Laso pini nangtum Bithung angkang along laso Karbi Kurusar Chingrum Amei patirpi ponsi pini kechengsi lo lapen mate arnisi laso chethan chimum kurusar atum pen laso chethan chimum along nangchetongdun KKCA tiripi amaiphu Dhonsing Teron akehai, konchunbang Welson Tisso akehai, kurupo, lapen anparta ilitum along nangchetongdun abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM Chomang Kro akehai, lapen ke Bithung Havar Amei, Karbi Kurusar Chingrum Amei amaiphu Bidya Teron akehai, konchunbang Ronjit Phura akehai pen chenglok angsong kedo kachophapon manpeng aluhi kedo-an lapen anparta pini dak Bithung angkang along, okali lapen ke Chinthong pen nangchetongdun, Chinthong ahavar pen Chinthong Ningdokpo kehai atum do, lapen anparta dak nangchetongdun, neli kachinghon nei, ning kachethe nei, kurupo kehai atum, lapen ke rong asar kehai atum, rong abasapi kehaipi atum, lapen ke dak klengdun klengsarpo, epo apron epei apron, lapen anparta pini alir acham nangkepidun, lunsepo kedo-an Bijoy Lekthe pen chenglo, dak Karbi lam kacheparjan abangpi kekan kapeklang atum abangpi atum pen chenglo, pini ahin ahin pen kevang, pini dak Kurusar Chingrum amei along chetong rapsar, neli kachinghon arat kedo-an, nangtum aphan neli kai along tini un-epin lapen lakha un-epin kachoro nangtum aphan pajirlo. Athema pi apotlo ma pulote, Bithung Rengthama angkang along neli kachini ateng te, lason kachingjum the, emethang anim rokom virvedet nangji, emethang anim rokom an dose cheraikom nangji pu kamatha. Athema Karbi atum ke hu chiklo arni dolo pu pen ke, purthimi dolo pu pen ke ilitum Karbi atum kirim cheng anim, halaso anim abang ke ilitum virvedet nangji pu, laso kamatha eklai vet kedo thek apot, nangtum kadokave dak kurusar pen chenglo, nim kachinghon atum aphan neli tini un-epin lakha un-epin kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Pini emethang anim aphan laso kalana, ba emethang anim ansose tini nireti pu kachingkhai, kachingki kachingthang, laso krungsai amei kedo ke bang anim aphan kelangselet kali. Kali ma kalang? Mane anim aphan kelangselet kali dak ke. Epei aphan kachinghon. Epei aphan kachinghon. Kebang apei aphan kelangselet puke pune. Kali ma kalang? Ere Karbi atum laso pirthe dolo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen ke, je kekroi cheng Karbi atum ke English pen pulo nature worship. Mane ilitum ke je ketheklongle Arnam aphansi ilitum ke kardom. Langroi langjeng pen chenglo, ilitum ke, ilitum Arnam aphan ke ilitum ke, ilitum theklongle. Lasi ilitum Arnam ason pirthe along kekroi atum dopik. Lake ilitum heno hala Nostradamus pu kapredict abang, pirthe kapredict theknei abang lo lake. Je India angkang along ta lason ari chopi doji, ahem asakor si pithiji puke lake Indira Gandhi lo. Ahem kedo asakor si kapithi. Lapen asopo abang ako recho manthupo, tengdunpo, apei ala. Lapen ke hala arloso, laso kardom den mat ingbok plungji lasi thiji puke lake Rajiv Gandhi lo. Lason Pakistan along ta lason predict lo. Lapen pirthe ahithi kangtui nei. Lata sining amek lo po. Ladak ke virdiaji pu, lake World Trade Center lo, America lo, neli damlo. Halaso Nostradamus kapredict abang ke pirthe along isi nim amen pen ron doji ta. Non ron do pen mo ke kejutsi ke keban nei anim si pirthe along ke doji. Hala ke Hindu ta kali, Christian ta kali, Lokhimon ta kali, lake ilitum karkli kaphejo atum ketheklongle anim si doji pu. Neli lake pu kali. Lake 1800 a century aphrangsi pu lake Nostradamus kapredict. Greek amonit, hala si kapi akitap thek do, non asek along kibe do, Ward Commissioner laso a-post CEM Khorsing Bey, CEM barim lo non arong. Alangli ke arnam planglo. Hala along pensi neli ta kevan aketap thek do. Lapen ke Greek alam pensi ketok ako English pen translate po. Areng along alam pen. Halaso ketok kang ateng ke laheno kachekok si ke-ong. Lasi mo ke ilitum ke laso anim abang ke ilitum anim abang ke chinghon nangji. Lapen dak kamatha mesan lo Tiripi Dhonsing Teron akehai, Welson Tisso akehai atum patiripi ponsi. Je itum, je kurupo atum aphan pangrumsi. Semen tame, itum mesen, semen tame non kove kimi atum aphan than nangji. Kove kimi atum aphan itum klarsap vaidak alam pachini nangji. Athema Christian atum tame, alangtum ke Sunday arni ni pulote, alangtum ke Arnam alam kachethan, adim asai hem do. Ba Arnam alam kachethan, isi alo thui do alangtum ke. Arnam aphan. Lason thakthak si Hindu atum tame nane mondir do. Hala mondir along Gita porhepo, Arnam alam kachethan adim do. Namghor Hongkari atum puno, Namghor along kachethan adim do. Sita ilitum aron barim atum ke, ilitum ke kachethan ahonjai ave. Kachethan adim ave. Lapen ke kurusar atum tame, kurupo atum tame, angthir abang jarso langne, langno chet chet do do. Sob ke kali hai. Sita athe amen abang kethan abang ke oi, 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 pumben, kosonsi. Welson Tisso akehai puson dak si. Handa jeda teti. Amen abang ke patujoi ko. Tok longle puta pupu ke. Ketok ketok longle puji. La ilitum chujuna ase lake tok longle puji. Sita lake Arnam ke pupe ke. Monit si kepinchong ke. Lasi ilitum matha-et lo pulote ilitum se amen. Vosang Tarkelak, lapen Hemrit, la ilitum Lopenga, lapen Chojun, lapen kaprek kaprek ase amen tame ilitum chethan nangji. Lapen chethan chimungsi non kethurmi ave atum, halatum ta rimdun nangji. Kalima kalang, akesar atum kethan kangpo. Sita la non ove kimi atum ta ilitum charlidun nangji, rimdun nangji. Athe ilitum ke penang atum Karbi atum athekere pu do do, je bang aphan kapeheno athekere ta do. Sir ke-ongdung aphai abang ke, lakha-et pulote aphai abang ke, je kemesen akurusar mate kemesen kurupo atum si kedo. Kalima kalang, kaheno atum ke komchet. Lasi ilitum laso ahonjai achatai along ilitum pirthe along ta pachini nangji, Karbi atum ta khei kangthim pu. Kemancheng ke ilitum ahut British ahut pen ta ba, ilitum aphan kehok ke Karbi atum ke amethang nim rokom do. Amethang bisar kidar do, itum ke recho do, pinpomar do, habe do, haren do, rong asar do, rong kachikim do, rong abasapi do, rong amekar do, klengdun do, klengsarpo do. Kalima kalang ilitum ke. Ilitum ke duhuiji do, uchepi do, lapen rong kapeme nangji aphan kapangthir nangji aphan, ilitum ke kurupo atum do, lapen ke ilitum ke jutang jubat do. Emethang ilun, emethang ilun elam iki do, emethang pindeng sumpot do, lasi Karbi atum ke choklim akhei, khei kangthim pu ke ilitum aphan kehok ke laheno. Angton choklim ilitum Karbi atum ke. Emethang nim rokom pen chenglo. Emethang pindeng sumpot pen chenglo. Emethang lun tomo pen chenglo. Emethang kan barim, lun barim. Lapen ke ilitum alun ta bongoi alun ta do, kechopache alam ta do. Okorjang atum aphan chopacha alun ta do, bongoi alun do, ove alun do, kalima kalang, piso kehang alun do, piso chepangri alun do, la adam asar alun do, lasi ilitum akhei ke choklim. Neli pini dak Bithung, dak Kurupo kedo-an atum aphan choro re te un-e, nangtum lason kachingrum thek pen, laso chatai along neliphan tame manpeng alui sarpo ahin pen neliphan nangchopha apot, neli tame tidi un-e pin, lakha un-e pin tame neli ta nangtum aphan kachoro pajirlo. Lapen ke non Chinthong pinpo mar akehai atum ta do, Chinthong artu. Non niphai 19 arni dak kedo-an atum dak Kurupo atum an nangdunji aphan choningrilo. Hadak ta bang 20,000 ba dak aron barim kekroi atum hadak kachetongji do. Hadak Socheng pen chenglok, Socheng MDC constituency, Socheng ahavar, Chinthong ahavar, Amri ahavar, lapen Duar Amla ahavar, hadak de aron barim Honghari kachingrum amei do. Honghari pensi haladak kepha patir piponlo, Amri, Chinthong, Duar Amla, alangtum aphai ke bang 20,000 sose pusi alangtum kachingrumji ta ho. Lasi lason chingrum theklong te melo. Non pini UCF, United Christian Forum atum ason, asuri suri armu kachingrum ason, ilitum ta hu pirthe, dak pirthe purthimi dolo, chiklo arni dolo pu kirim, laso kekroi, laso kekroi anim atum ta eklai vet si do pu abangke rat ta chinipo, pirthe angkang ta chinipo don nanglitum. Kali ma kalang don nanglitum. Lasi nim amen pen ke politics pathu nangne. Ako bang anim aphan kelang selet, mane a-religion aphan kelang selet puke. Emethang anim aphan neli mahai ta pulo, epai aphan kachinghon, kekroi ke bang apai aphan kelang selet puke pupe. Kali ma kalang don nanglitum, kurusar kehai atum. Lasi ilitum si amen tame, jara tame pini dak ilitum theklonglo je Mohon Tisso kehai alangli ke Baptist lo. Doctor Jayanta Pator Catholic lo. Alangli tame dak Karbi Ajutang Virde Napu, alangli tame Karbi Catholic Sarmar Asong pu kesengcheng amei phulo Doctor Jayanta Pator alangli lo. Kali ma kalang lake. Athe ilitum anim ke jutang meta cheraplo. Ilitum anim ke. Lasi ilitum ajutang jubat abang ke virvedet nangji. Elam ke ingbovedet nangji. Lapen inim ta ingbovedet nangji. Kali ma kalang. Lasi itum akhei ke neli puer kaita choklim akhei, khei kangthim. Bang bang akhei ason pen nelitum prekjek. Kali ma kalang. Lasi pini nangtum aphan choro le te un-e, nangtum ahirjume, nangtum nangcherap chetodunnon, ansose Team Karbi Anglong ke CEM, EM, MLA, dan le Team Karbi Anglong kali. Team Karbi Anglong ke KKC atum ta dolo. Team Karbi Anglong ke Honghari atum ta dolo. Team Karbi Anglong ke dak ke Kurupo, Kurupi atum ta dolo. Team Karbi Anglong ke Lunsepo, Lunsepi, Uchepi, Duhuiji atum ta dolo. Team Karbi Anglong ke, Karbi Anglong kedo-an arat, bangjo akhei atum aphan ta plakplepin, bangjo anim aphan ta plakplepin ke laheno Team Karbi Anglong keseng, kesengcheng abang ke nangtum dak local MAC Bithung Rengthama, MAC Tuliram Ronghang heno. Laheno Team Karbi Anglong. Bangjo anim aphan ta langselet le, bangjo ajutang jubat aphan ta itum langselet nangne. Lasi pini nangtum dak akaprek kaprek dak kethanji atum dolang, ilitum anuttin ta chini, KKCA tiripi amaiphu Dhonsing Teron akhei, alangli ke pongsi kibot, ghonta phli pho ta vote, vote ta de non ta vote po longso philong te, alangli ta thanlang, vote ta vote po lam ta thanlang, lapen ke ilitum Mohon Tisso tame alangli ta lam thanlang, alangtum ta dolang, lapen ke ilitum Bidya Sing Teron, Bidya Teron, alangli ke Bithung Rengthama, alangli ke dak KKCA amei phulo, alangli ta kurusar akurusar lo. Kurusar akurusar lo, lapen ke se amen ta thekpiklo alangli ke, lapen ke alangli lun tomo ta thekpiklo. Non ilitum alangli Bidya Teron ta thanlang, lapen kopai kemelo, ilitum non ai chetongdun, ilitum kachinghon nei, ning kachethenei, Chinthong, pinpomar ta dolo dolo, ilitum kachinghon nei rong arat, Karbi Recho. Ilitum Longsing Ronghang kehai tame ilitum along nangchetongdunlo. Alangliphan ta neli ning aklong pen Bithung Rengthama, Honghari atum ka-organize pen KKCA atum kurusar atum kachingrum amei along nangchetongdun thek apot neli Recho Longsing Ronghang kehai aphan ta ning aklong pen alangphan ta dengponlo pen chorolo, lapen anparta ilitum along Jugen Hapi akehai ta do, Jugen Engleng akehai, alangli Omoha ahabe, lapen anparta me ilitum along nangchetongdun dun do, lasi alangtum le puthot nangpethan thu nang nang, lasi neli lam kethan ta pajutpo, lapen ke ako neli akaprek asai ingdeng dokok, lasi nangtum ahin pen alomso apor neli dak pen cheterek plotpo, ning oi nangne, lasi kejutsi dak pinpur alo nangkepi do, ladak dak pinpur alo nangkepi abang ke lapu heno, ladak lakh 500, ladak Karbi Kurusar Chingrum Amei ahem tumpi Bithung along kim nangji pu apot lakh 5 ke bi-ongji, lakh 20 nangpipo pusi neli pangdak kono. Lakh 20, lakh 5 ko neli pi badun duchet lo, chong-ipo. Lasi la isivet nangtum nangpi, lake prapjin pen kikimji tame, ladak Bithung, ladak Kurusar Chingrum Amei, dak Bithung Rengthama Havar Amei atum aphansi neli order pipo, Bidya Teron akehai lapen ke Ronjit Phura akehai, alangtum le peklem nang, chingvai chingsai pen, lapen nama keklem, nama nangtum kikimji, hadak tame Karbi Anglong Autonomous Council pen longle patta pen tame nangpipo pusi neli pangdak kono. Lapen ke tiripi aphan ta neli longle patta pi-etlo, approve-etlo, hala ke Diphu arongsopi alongsi nangtum aphan dak. Lapen ke isi neli pangdak damnang, pangdak thuji abang ke ilitum anim Rokom virvedaji aphan, haladak Langvoku along kuti isi hini kali, ladak belek belek ilitum doji. Cement kachethan pen chenglo, lun barim kachethan pen chenglo, je piso kehang, laso ahut alun tomo kachethan pen chenglo, lapen ke je laso pirthe pen arnam plangtanglo pulote, halaso ahut kacharhe atum aphan ta hem kikimpi kachethan kachimung asai angdeng pen chenglo, dak isi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen longle chiri suri pho pek-etlo, lapen ke allotment ta pi-etlo. Lapen ke hadak kikimji abang ke Honghari atum ta isi ahong phala thedung dopo. Dak kesang atum ta, Honghari atum ta, kurupo atum kedam adim dopo. Lapen KKC atum ta isi ahong phala dingpo dopo, hostel pen. Lapen Hemphu Mukrang Dorbar atum ta dopo. Lasonsi akaprek kaprek lapen ke ni Rasinja asong atum ta dopo. Laso pangrumpet pen dak kuti 300 atangka central pen kevangji aphan nelitum bor-ibomlo, state government pen ke pass-etlo, lapen ke ladak, haladak ke central government ansi nelitum dam, Longsing Tokbi akai, Doctor Jayanta Pator akai ta nangdun, lasi hala Kiren Rijiju tame laso atangka nangpiji aphan si thikdinglo, lapen ke Assam a-Chief Minister ta nangtokpon-etlo, lasi mesen prekji ke ilitum theklongpo don atum. Kejutsi neli kadokave ta, latum aphan ning aklong pen neli choningrisi, pini ke KCA tiripi aphan ke chirisi pipon-etlo. Lapen ke Inglongkiri Havar Amei aphan ta chiri pho pekpon-etlo. Lasi lahai tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council si pekponlo. Lasi kejutsi nangtum kadokave dak kedo-an atum aphan ta neli hem hem arnam, oi pithe, oi pothe, oi pithe, oi sumthe, oi soemthe, oi menthe, oi nithe, hem hem arnam, Hemphu arnam, Mukrang arnam, Pira Singja arnam, kure abang, pu ningjesi neli lam dedeng ton kalo.